Cid, Iya? kemarin ada pasienku batuk kronis lebih dari 2 minggu. Batuk lebih dari 2 minggu? Iya. Ada penurunan berat badan? Ada? Ada demam dan juga keringat Ada malam? juga. Wah, jangan-jangan itu TBC. Yuk, Yuk kita bahas. Penyakit tuberkulosis disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis, di mana bakteri ini menyebar melalui udara, melalui bersin, batuk, dan dihirup oleh orang sekitar penderita. Orang dengan kekebalan tubuh yang rendah, seperti pasien dengan HIV atau diabetes, lebih rentan tertular oleh MTB ini. Kalau kamu batuk lebih dari 2 minggu, apalagi disertai demam, keringat malam, ataupun penurunan berat badan, segera periksa ke fasilitas kesehatan terdekat. Apalagi jika kamu pernah kontak dengan penderita TBC. Tuberkulosis bisa disembuhkan dengan pengobatan minimal 6 bulan. Dan pengobatan ini harus segera dilakukan supaya bakteri tidak menular kepada orang di sekitar. Penularan kuman TBC dapat dicegah dengan cara 1. Membuka ventilasi rumah. 2. Memakai masker saat sedang batuk. 3. Melakukan imunisasi BCG pada bayi. Dan yang keempat, menjaga kekebalan tubuh dengan menerapkan pola hidup sehat. Mitos, TBC bisa mengenai semua kalangan orang, termasuk orang-orang yang memiliki kontak erat dengan penderita TBC, anak-anak maupun lansia, dan juga orang yang memiliki penurunan sistem imun. Namun, TBC bisa mengenai semua orang termasuk kamu. Jadi, jaga kesehatan, jaga sistem imun, dan juga jaga pola kesehatan pada kehidupan sehari-hari. Itu mitos ya, karena obat TBC itu tidak boleh dihentikan jika belum dinyatakan sembuh oleh dokter atau pada pengobatan TB biasa itu selama 6 bulan. Jika dihentikan secara sepihak, maka yang ditakutkan adalah kuman TBC-nya akan menjadi resisten atau kebal terhadap obat, sehingga pengobatannya nanti akan menjadi lebih lama dan semakin sulit juga penyembuhannya. Jadi, jangan menghentikan obat TBC secara sepihak ya. Mitos ya, orang yang tinggal serumah atau berkontak erat dengan pasien TBC juga berisiko terinfeksi. Karena bakteri TBC bisa berada dalam tubuh manusia dalam keadaan tidur atau istilahnya TBC laten, di mana bakteri sudah masuk ke dalam tubuh tetapi belum menimbulkan gejala. Oleh karena itu, semua orang yang berkontak erat dengan pasien TBC sebaiknya juga diperiksa meskipun tidak bergejala. Nah, ternyata TBC itu bisa diobati dan juga bisa dicegah. Bener banget, kalau ada keluarga atau orang terdekat yang menderita TBC, dukung mereka agar bisa menyelesaikan pengobatan hingga sembuh. Kalau kamu curiga, jangan ragu periksa. Bersama kita wujudkan Indonesia bebas TBC.